Pamiarsa, Otoritas Jasa Keuangan OJK Regional 8 Bali Nusa Tenggara dahat nyokong pangrencana saking pemerintah indik perluasan program kredit usaha rakyat utawi KUR saking 50 yuta dados 100 yuta rupiah. Maosang indike punika, Kepala OJK Regional 8 Bali Nusra Giri Tribroto maosang, kredit tan pagunan sida kalanturang yening bank nyelehin indik sadisan tur kelayakan calon debitur. Calon debitur pinaka angga pangusaha mikro miwah UMKM pacang katureksain sesidanipun olih bank antuk ngwaliang utang. Indike inucap mawali anut ring risk appetite soang-soang bank. Ngeninin realisasi KUR ring Bali periode Februari warsa 2021 sampun kantos 1,10 triliun rupiah antuk target penyaluran KUR warsane mangkin kantos 7,12 triliun. Punika martos wau sida mamargi kantos 15,50%. Sektor penyaluran KUR ring Bali kantos Februari warsane mangkin inggih punika rauh saking perdagangan besar miwah eceran kantos 39,57%. Antuk selanturnyane pertanian antuk 18,24%, industri pengolahan 15,55%, miwah akomodasi makanan dan minuman 9,58%. Sadurungnyane pangurati ekonomi miwah perbankan Nyoman Sender maosang, kredit antuk bunga ringan janten sida ngwantu pelaku UMKM sajeroning nyokong pangarsan kantos parikrama ekonomi. Dane nureksain kawentenan kawijakan tanpa jaminan janten muatang uratian khusus. Santukan ring kahanan sane degdeg, peraturan perundangan indik bank kantun madue prasarat antuk jaminan. Minakadi jaminan pokok inggih punika objek sane kasiagayang prabea jaminan marupa rumah utawi tanah wiadin aset-aset sane lianan anut ring baga hukum. Bisnis Bali nguningayang.